Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من تعرى من الليل», милла а валахь буьйсанна наб ца кхеташ, набарх ваьллиг, самаваьллиг, цо алахь, فقال, цо алахь, хӀара доӀа цо дахь: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله». И доӀа дина цул тӀаьхьа, боху Делан Элчано, цо алахь, ثم قال: «اللهم اغفر لي», я АллахӀ, гечде ахь суна, цо алахь, أو دعا, я цо доӀа дахь, шена дезаш долу хӀума дехахь АллахӀе, استجيب له, АллахӀо цунна доӀан жоп лур ма ду, цунна геч а дийр ма ду, цунна цо дина долу доӀан жоп лур ма ду. فإن توضأ وصلى, нагахь санна ламаз а этта цо хьала а гӀетта, ламаз дахь, قبلت صلاته, цунна ламаз АллахӀа къобал а дийр ду. Амма хӀокху доӀан маьӀна хӀун ду? لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله, тавхьид ду-кх иза, тавхьид дош ду-кх иза. АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а хӀума дац аьлла мукӀарло до ахьа. وحده لا شريك له, цхьа а накъост вац АллахӀица Ӏибадат дарехь, кхобуш, кхиош хиларехь, цуьнан хаза хир йолу цӀерашкахь, цуьнан сийлахь долу куьцашкахь. له الملك وله الحمد. Ша долу паччахьалла АллахӀан ду хьуна, ша болу хастам а АллахӀан бу хьуна, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш а ма ву иза, чӀогӀа а ма ву. الحمد لله, ша болу хастам АллахӀан бу олахь, وسبحان الله, цӀена ву, хьацӀана ву АллахӀ массо а АллахӀаца догӀуш доцуш, там боцуш долу хӀуманах. ولا إله إلا الله, иштта мукӀарло до ахьа АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хӀума ца хилар. والله أكبر, иштта массо а хӀумал воккха а ма ву АллахӀ, сийлахь ма ву иза. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ницкъ, говзалла, корматалла я ма яц хьайн дегӀара дӀайоккху-кх ахь. Ша болу ницкъ а, гӀо а АллахӀера ду-кх олу-кх, لا حول ولا قوة إلا بالله. Цул тӀаьхьа вай хьалха ма-дарра, ахь доӀа дахь, АллахӀа доӀан жоп лур ду хьуна, ахь ламаз дахь, ламаз эцна, и ламаз АллахӀа къобал дийр ду хьан. Иштта суннатехь деана кхин а доӀа ду набарх самаваьлча дан дезаш, Делан Элчано аьлла-кх, шух цхьаъ набарх самаваьлча хӀара дешнаш олийла: الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. Хастам бу-кх, я АллахӀ, хьуна, ша болу хастам бу-кх, хьо ву-кх, я АллахӀ, со могуш-маьрша витина сайн дегӀехь, зен-зуламах со ларйина. Иштта суна юхадерзий-кх ахьа хӀара са, ахь дӀаэцначул тӀаьхьа, сан дегӀера хӀара са суна юха чудилла-кх ахь, со денви-кх ахь. وأذن لي بذكره, иштта суна пурба а делла-кх ахьа, суна ницкъ белла ахьа, хьо хьехаво, хьо хьаставо. Сан дог а, сан мотт а денби-кх ахьа, и са дӀаэцначул тӀаьхьа хьо хьаставо, хьуна зикр дан. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, набарх самаваьлча, буьйсанна ша самаваьлча, буьйса денъешчу хенахь, Ӏибадат дешчу хенахь, хӀара аят чу доьшура аьлла, ша ламаз дан дӀахӀоттале, стигала хьала а хьожий: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ХӀара аят чекхдаллалц, хӀара сурату Али Ӏимран олуш долу сура ду хӀара. Оцу сури тӀаьххьара долуш долу, чаккхенехь долуш долу аяташ ду хӀорш. ХӀокху тӀера дӀаволало я, хӀокху аяташ тӀера дӀаволало я, Делан Элча чекхдаллалц доьшура аьлла деана ду. Буьйсанна самаваьллачу хенахь ламаз дан ша буьйсанна дӀахӀоттале. ХӀара маьӀна хӀун ду хӀокху аяташан? Боккъала, إن في خلق السماوات والأرض, боккъала и стигланаш, латтанаш кхоллар. Уьш кхоллар цига цу балхехь, واختلاف الليل والنهار, де, буьйса хийцадалар, لآيات لأولي الألباب, боху АллахӀо. Боккъала яккхий билгалонаш ма ю, боху АллахӀо, хьекъал долуш, ойла еш болу нахана. Эццахь ша кхоьллина долуш долу хӀуманашкахь. الذين يذكرون الله قياما. Уьш бу уьш, боху, и улул албаб, хьекъал дай, милаш бу уьш? Дела хьехош, ша хьехош, болу лайш бу хьуна уьш, قياما, гӀоьттина болуш, وقعودا, хевшина болуш, وعلى جنوبهم, дӀатойъина болуш, يتفكرون في خلق السماوات والأرض, ойла еш бу-кх уьш, боху АллахӀа, хӀара Ӏалам кхоллар, хӀара стигланаш, латтанаш кхолларх, цу хьокъехь ойла еш бу-кх уьш. ربنا, цара олу хьуна, хӀай тхан Дела, ما خلقت هذا باطلا, харцонца кхоьллина ма дац-кх хӀара ша долу Ӏалам, цхьа маьӀна доцуш, цхьа бекхам боцуш, иштта цхьа забарна кхоьллина ма дац-кх хӀара ша долу стигал, хӀара латта, хӀара ша долу Ӏалам. سبحانك فقنا عذاب النار. ЦӀена ву хьо, я АллахӀ, хьайна там мел боцуш долу хӀуманах. Сийсаз долуш долу хӀума, эшам болуш долу хӀуманах, массо а хӀуманах цӀена ву хьо. فقنا عذاب النار. Я АллахӀ, иштта Ӏазап, жоьжахатин Ӏазапах лара а де ахь тхо.